Amos chapter 8 verse 11 to 14. Subrayong kaitor hai hini sawo naidi abo hai salphai tongo ang aphor hawo samung nomung bial khlainai abo mai masaya eba toima ningya ungmaya tamo khe subrayongni kokrokno ukhuimani te kangmani se borok kaisa tejlangni te kaisa tejlango salkani simi salthangbayo subrayongni kokni bagai yango waisa ayang waisa rutuk lainai tamukhe borok manglak o salo naithok burui sikla jila sikla kokno kangjagui lengnai Samariani asimani mungoi smai tangnai rok o dan nini mutai kathangni mungoi te bersebani mutai kathangni mungoi hunui sanai rok borok kalainai te baja phirgla kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtui jung jotoni saka kaitor kotal khe hamari khlaithung Amen.